Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 29, versikulo 27. Ti tao asaan analintag, kat pakarurudan dagiti agar-aramid iti umno, ngem tinalintag ti dalan na, kat makarimon kadagiti nadangkes at tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Agyaman na kapo, iti barumanan nga agsapa. Nagsaya ti singising ti init. Ay, Ano dyan bayak? Kasla basura mat. Kita akman. Naimbag nga oras mo, pare. Oh, apay akas lang naliday ka, mait. Ay, adamanan ng ibelang iti basura na dito arubayak. Kanayon lakas to'y. Naglalaok pa'y mait. Ha? Nabubulok. Kan sana nabubulok. Huwag ngagpaiso. Kan, Yan nga timangot ko. Kaslan nabunglog nga niya. Ay, awan mo, manaknakam tinagbasura dito'y. Iso ngayon nakman nagreklamo ka ni Kapitan. Parang matiliwan da no asino ti agibas basura dito eh. Awan, pare. Amangan no sana maaksyonan ni Kapitan, numapan kagreklamo ken kuana. Apaya kastate ko nam. Ay, napana kong nagreklamo. May papanijay madi nga angot nga agtaw diti kulungan ti baboy ti negosyante ani Don Dolfo. Napalabasen ti sumagmamanungal daw. Ngam aging gaita, di pala naaksyonan. Isu akinunak iti bagay, saan kunton nga ibutbutos. Tani, umadani manin ti eleksyon. May mayat pa'y no si kanton ti sumukat a Kapitan. Anya? Ay, di ka man mangrabak pare. Isa, dua, talo, upat, lima. At to'y kumpadre ka Kapitan. 5,000 dayta. Ket agyaman akmanen iti tulong mo Awanan yaman na Don Dolfo. Basta sika. Kan tinapatag, matuloy na itinapanunot yung pagkwartaan tayo. Agbaysuta ko na kumpadre ka Kapitan. Sigurado adakal ti maala tayo akwarta. Kadagiti kayo amapuka ni Jebantay. Saan la dayta ti mabalin tayo apagkwartaan? Mabalin tayo pa iti agipatakder iti resort ijay. Huwag ngagpaiso, Don Dolfo. Ken gaputan na siminto ti kalsada dito'y masakupa ka barangay. Adun to dagiti turista nga umay. Husto ka, kumpadre ka Kapitan. Ket no naipatakderen ti resort, dakkal to na kwarta ti mabingay mo. Kandi kagdanag, kumpadre. Gaputa suportaran ka iti sumaruno nga eleksyon. Namnamak dayta, Don Dolfo. Si kamot gayam day tamanong Omar. Ay na, mangkigkigtot kamat. Apay ngay bulang mo ti basuram dito arubayak. Pagbasuraan ka dito labnay? Kwa manong. Day tamat ngamin ti imbilin ni Don Dolfo kanyak. Kunana, makatulong kano kada kayo dagito abasura. Ken imbagam kano, adito'y nga ibelang mi dagiti basura mi. Awanti kas lang yung pagbaga ka ni Don Dolfo. Apay, gaputa basurero aklang, kasta? Kuwang, kasdi nga rod manong. Sana gaputa kalkalkalak lang iti basura, kat kastamot yung daramidin niya. Ala, no kastamot lang. Agkikita tayo di barangay hall. Omar, sana mabalin nga idarom ni Don Dolfo. Gaputasan mo't nga iso tinangibulang iti basura iti arubayam. Anya? Kat no agdadata nga iso tinangibaga ka ni Labnay, nga ibulang na ti basura iti arubayak, Kapitan. At akadi ebidensyayo nga iso tinangibaga ka ni Labnay, nga ibulang na ti basura na ijay. Kasanungay no sadut lang ni Labnay, ang mangipan iti basura iti pagbabasuraan.
Mamati ka iti bagak, Omer. Naku na ngamin kanyak ni Don Dolfo. Ano da dumakit sa dut ni Labnay. Iso adya kun mas daaw. No apay nga ijay tinangibilangan na iti basura da. Marurudak ka ni Kapitan. Agpay sumot gamit ibagbagada. Akanunungan ni Kapitan ni Don Dolfo. Talaga, met, pare. Ket, anya nga tinapasamak, iti ipapan mo, ijay. Jack impagaro pakas jay gayam ti baga kanyak ni Kapitan. Pare, agpay so tinakunam. Uray kunak nga reklamo ni Don Dolfo. Dinakdengdenggan ni Kapitan. Awan na talaga ti maramidan, pare. Gaputan na singed da nga gayam. Kanayon kunto ba makita ni Kapitan na mapmapan di tabalay ni Don Dolfo. Nadamag mo, pare. Di anak ni Marcela na ospital. Ne, anyat na pasamak. Dinungpar kano tinangisit ako, tse. Ngam, intarayan kano, jay driver. Anya? Naimbaglaan ngayon, tada nang ipan adago si ospital. Ay. Kinapudno na, bumulbulod ni Marcela kanya kiti kwarta. Ay sus. Kaasimot nga rod. Ne, rugyam sa matan tagi patakder iti resort, Don Dolfo. Nakasagana matan iti materiales. Wen, kumpadre a kapitan. Maya ta may patakder adagos ti resort. Tapno makakwarta ta adagos. Kasta ka di. Nasayat nga rodno kasta, Don Dolfo. Mabit lang. Oh, atoy. Kumpadre ka kapitan. Alam da ito isang 10,000 pesos. Imbag lang igatang mo iti kasapulan nyo iti balayo. Ay na. Kasto te kayat ko, Don Dolfo. At damanan igatang ko iti naimas asidaan mi. Agyaman ako na, Don Dolfo. Awanan yaman na, kumpadre ka kapitan. Basta sika, awan problema. Kenam na maam to, adakdakkel to manenti itad kuken ka, numalpasen daytoy resort. Ay, nailako kong dagiti nakalkal ko abote. Atakin plastik. Agawid na kadagos. Tayo nakagdigos. Panagbimisa ita. Katjak kaya ti maladaw. Sayang no jak masangbot ti misa. Kaslag tartaras ka mat, Omer. Apay, kamkamatan na kaya ni bakit mo? Ay, saan ka? Kaya't ko lang agawid adagos. Tayo nakagdigos. Sambutak ngamin ti misa ita. Ha? Ne, makimismisa kay gayam. Uwan, Kapitan. Nabayagan na makimismisa. Jak liwliwayan ti mapan. No kaya cho, intay makimisa, Kapitan. Awan oras ko di misa-misa, Omer. Importante ti papanak ita. Importante mo ti makimisa, Kapitan. Gaputa isotel daw, apanagdayaw. Ken, panagdawat iti pamakawan ti Diyos. Kang runana, isotel daw nga agyaman tayo kadagiti inted na grasya. Ikakit din. Tapnusan ka amala daw. Nagmayat at talaga ti agkape. Kabayatan ti panagtugtugaw di ti paraangan. Ni pare Omar met day ta sumungad. Pare! Umay kape agkape! Addan nakasagana dito'y atinapay kan kape. Ay, sige man ngurot pare. Ay, aginanak, bet. Kagapgapok namin ni Jejang siya pa naglako kadagiti nakalkal ko a basura. Eket po na. Gabi ka. Kabayatan ti panag-istoryata. Ay, magkukot na sayat ka nung ti kasasadya anak ni Marcela. Remor ka din ni hospital, pare? Wan pare. Kaya't nalaos ti panagyaman na, gapo ti intad mo a kwarta, ana inayon iti pinagbayad da hospital. Pare, amang ano kayat mo ti agtaray, kas kapitan, tani, umadanin ti eleksyon. Anya? Kapitan? Pagkat katawan nakman. Amumat ahas ko latinalpas ko. Nagtarayak iti dayta posisyon. Maabaka ka. Awan iti kwalifikasyon arumbang anakalpas ka iti kursaw. Tapno agkapitan ka. Ti kunana lang ijay. Basta you can read and write. Kan may sa,
Kasapulan ti barangay tayo ti kapitan, nga amuna ti tumulong kadag iti kabarangayan na. Manong Omer, si kamot gayam tamasabat ko. Nadamag ko kan ni Eman nga inalukoy nakaatumaray kas kapitan ti barangay tayo. Ah? Nakafile ka din iti kandida, Sim? Ay, ako Dakpay na kay kadang. Ay, among ka di? Sikat ti may sa anam namaan mi atumaray para kapitan. Gapu iti mayat agalad mo. Kayat mi asikat ti sumarunong nga agtugaw amang idaulo dito barangay tayo. Ay, maragsakan gapo iti imbaga. Sige, nga rod. Agfailak man iti kandidasi. Kumpadre ka kapitan, amom kati, ti agwarwaras asayang gus. May papanitian niya. Panggap ka di iti umadanin ang barangay eleksyon. Uwan, kumpadre. Nadamag ko at umaray ka no ni Omer kas kapitan. Anya. Ni Homer basurero. Anya ngay matiam muna dayjay no panggap iti politika. Hindi pa nakaturpos iti panagadal na. Tiam muna lang kahit agpidot iti basura kan sumbrag iti simbaan. Agpaiso ti kinunam, kumpadre. Agin lilintig laing dayjay. Angam no makaigam iti kwarta. Malipatan nanto ti agaramid iti umno. Awan gaya, Dondolfo. Manula apulanan kat malpasan ti resort mo. Isupay man ang tipagkwartaan. Wen, kumpadre ka kapitan. Umadanin to ti panaglukat na. Kat sigurado, nagadunto ti umay a turista iti dayjay a resort. Oh, pare Omer. Agkalkalingatan ka, mate. Kan nakadungdung rit pa yung tasuot mo. Kunak man no napan ka nagkalkal iti basura. Ngem awan mat karga day ta sa ako ngay gemaw. Among pare, at danang ko nga ungor ti Chinso. Kat sinurot ko ti pagtataudan na. Kat nakitak da Dondolfo kon kapitan iti paset a pagpukpukanan da. At dapay mararami da pasdak. Anya? Wan pare, kat mapanak iti police station. Ipakitak ti video. Ala, kaduan ka pare. Tapno maaksyonan day ito adagos. Saan arumbang agtultuloy day ta adakas nga ramid da? Kasla makit-kita konti kinaprogreso da ito a resort, kumpadre. Kadamum ka di. At dapay tisaan ko na ibagagan ka. Nagpaimula ak iti marihuana dito'y kabambantayan. Anya. Itala na ipagam kanyak da ita Dondolfo. Ha! At da pulis, kumpadre! Tumaraytan! Yung kantaton ti agligas! Puso, napalawlawan na kayo! Ingatan ka nagitiba yo! Amangan no mabalin tayo a pagsasaritaan da ito, mga sir. At! Ija istasyon ti pulisya ti pagsasaritaan tayo. Ikaw! Ala, sumurot kayo as itatalugod. Jack ni namnama kas degam ti aramid da kapitan kan Dondolfo. Agasam, nagado ti pinapukan da kayo. Saan la day ta? Nagpamula da pa iti marihuana. No kasta. Drug supplier da nga rod. Ay, isumot lagayam akanayon nga agkadwada. Nagadugayam ti illegal nga aramid da. Ay, dirumbang akasta ti mangituray kada tayo. Saan adumruas ti barangay tayo, no saan analintag ti mangidaulo kada tayo. Pudno day ta ading. Gandamag ko akamang gayam ti sindikato day di adon. Nabayag ka nun nga imbestigaran dagiti polis. Ngam awan ti maalad nga ebidensya. Imbag ko na tanangag ni Omer di ongor ti Chinsaw ket binidyo na ida. Wen nga rod Manong Eman. Ay, no saan aga po ka ni Manong Omer, amangan no agtultuloy ti madi nga aramid da. Ay, ading, inton bigat gaya man ti barangay eleksyon. Sapay ko mata mapagasatan ni paring Omer ang mga abak a kapitan. Ay, kasta tinamnamaak, Manong Eman. Tapno mapadasan tayo mat tinasayaat, kan managtulong a kapitan.
Agyaman Kawan da ka. kabaranggayan. Kablawan Gaputa siya ti pinilio a kapitan, dito'y barangay tayo. Ket nalaos ti panagyaman ko iti Diyos. Gaputa siya tinangabak a kapitan. Kablawan ka, pare. Nalaos mo tiragsak mi akabarangayam, tas si katinangabak a kapitan. Agyaman nak. Congratulations, Manong Omar. Sikat ti baro amang idaulo iti barangay tayo. Imbaglangan, tasan ang napagasatan jay sigod a kapitan tayo. Ay, imbaglangan ta sikat tinangabak. Agpaisot ako na, Ading Marcela. Kasapulan ti barangay tayo ti kas kini Kapitan Omer. Ket pagyamanak ti dakkel a supor tayo. Ket ikarik, aramidot amin a kabaalak. Tapno maaramid ko dagiti pagrebengak. Laglagipon a kanayon, ano dakas ti aramid mo, dakas met ti pagbanagam. Ngarod, nasaysaya at no intay aramidan ti pagayatan ti Dios, tapno natalina ay ti biyag. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Jenzel Diones de Paiso. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Joseph Benawe. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Nainbag nga oras yo amin, papagayam, intay ibasa ti Santiago Kapitulo 3, versikulo 16 kan 17. Iti sa dino man nga ayan ti apa kan panagririri, masarakan met ti di panagtutunos, kan amin akita ti kinadakas. Ngam umuna-unay, nasinaw kan awan mulit na ti kinasirib, nga aggapo iti ngato. Natal na alumanay kan manakigayam. Manakipagrik na, kat agbo nga iti nasaya at nga aramid. Di mangidumduma, kan agin kukuna. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Napanan ka din ni tatang mo, apay nga awan manan. Dinagasmat ni Tata Dalmas itay nanang. Ada ka no papananda. Ay, no ni dalmas manan apada na amamartakan manugal. Ay, awan manan no kastoy laang. Anya ti awan nanang. Awan manen tinasaya at amaturong da. No di iti ayan manen ti ara kuno sugalan. Kaungit yung manon ni Tatang. Ay, apa agday dya inton sumangpat. Alangan nga katawa ak no sumangpat. Mangagtuman amin nakaaruban tingiwat yaw. Anya ko mati bibiyang dagita ak kaaruba. Agniwat damat ano kayat da? Naabak ka man nga tan iti sugal, tamadi ti widawid mo asim mangpet. Hoy, di nakman pwisitin. Malas samot ti ipapanmi ti sugalan. Naabak kami manan. Isardang mo nga min dayta abisyo. Ay, pagtaktaktakam laang dayta. No isardeng ko, di sana ka makasubot. Sayang dagiti naalada kanyak apirak. Riniw-rew numaurnong. Bak nang tayo kuman, no igam tayo dayta riniw-rew apirak. Kasanon no agnanayon ka amaabak. Oh, saan pa dimteng ti swerte? Ngaminton dumteng dayta kanitaw. Magatang mo to amin na kayat mau. Anya kumangay ti paggatang ko? Bingkol? Bingkol nga. Ti abakag ariniw-rew ah. Agsublin to amin anaabak. Nangisit to amin na kanawa yan. Na? Awan pa'y dakita ka nagswerte iti sugal. Amangan no siyak to ti umuna abumaknang ken agswerte iti sugal. Sumardeng kan. Ay, amangan no jak maputan kat ibarsak ko kan kato'y baso ti kape nga awan gatas na. Naa. Ay sus. Naglawa ti basura na pangibarsakam. Siyak pa'y lang mag. Ay, ada pa'y matgayam araramidang bakit. Sige, siyak man lang ang ti agluto. Ay, alaman nga rodla kay. Nabanuga kun nga aglablaba, iso ajak pa'y nakalutaw.
Di kagdanag, bakit? Tulungan ka iti trabaho, tapno di ka marigatan. Ay, agyamanakan ka lakay. Ad-adda amain labakan ka, tanadungo ka. Rumbang laang agtinulong ta, tapno awan ti agrigrigat. Ngam di tabangir, mas daawak no apay akanayon da nga agbinbinog ka. Mas daawak mat. Inaldaw dan samat nga agapa. Kaasi ti anak da akan ayaw na makangkangag iti panagapa-da. Apay, di ka pala nakalutaw? Ado, ti inobrak. Ado, ti araramidak. Oh. Imbagkan ka taday talabaraha ti kanayon mo nga into na rin. Isungarod nga adda asawak. Tapno adda mga sikaso kanyak. Para asikaso ka di lang ti gapunan no apay nga inasawa na. Pasat namin dagitan. Nakiasawa kan ka, ta impagarup ko no ay ayatan na. Ay na. Ngam saan matgaya, ta inasawa na, tapno adda ibaon mo laang. Di ta ka man laangan. Ay. Kasano ti panaglutaw? Awan mo araramidam. Sika na ti agluto. Ure awan mang mangan no di ka agluto. Anya? Tatang, awan ka diti makan. Agsubli akpay ko medyo pagadalan. Ne, apay, di ka nagbalo na ya. Awan nga min naluto itay bigat a balunek. Iso ajak nagbalon. Ita, awan manan tinaluto. Dinto mo nagluto, tinalaing nga inam. Napananayan ni nanang, tatang. Apay, adi ka mat nagluto. Kat ada ka mat ladito unag tibalay. Ne, apay, trabaho ti lalaki, ti agluto, Kasanungay nga rod. Maladawak manan Basol ni nanang mo. Dinto mo ngamin nagluto. Ang mga noday naramid na Uray niya ti aramidin na no oras ti panagluluto. Rumbeng nga agluto. Inton sumangpet. Agsubang kay tumanan. Mapan ka ka din iti pagadalan? Saan pa'y? Saan damat na nagluto iji balay? No agluto Hala daw ako na. Mabisbisi na kun. Kan, tamangan tayo iti balay. Kababain mo't kadalulo kun lulam. Anya kumati pagbainam. Sa maysa, ada na pananda. Agmay may saak. May kan tamangan ta. Ay, mapan kakadimat iji pagadalan inton madamdama? Wan, isong umay kan. Tagkuyog tanto ang mapan iti pagadalan. Sige Ay, pasensya ka na makipanganang iji balayaw. Mabisi na kun. Umay kakit din. Tapno adda kadwak amangan. Kunam nga da na panandalulo kun lulam. Naimbag man ta nagluto da pa'y sakbay apin manaw da. Saan da apo manaw nga awan na luto no amuda nga agawid ak nga umay mangan. Maladawak no di dag luto. Imbag man. Iji balay. Awan na luto iti kastoy nga oras. Ay, Mark. Di na ko makagura ngam adda man damagat. Anya day ta. Sige, sa anak mo tagumura. Apay ka di akanayon nga aga padananang kantatang mo? Jak ammo. Siyak pa'y kat ti mababainin na. Kaya't ko pa ti pumanaw iji balay. Sa dino ko matipapanam no pumanaw ka? Jak nga rod ammo. Nalidayak, gapo iti aramid ti dadakkel ko. No kayat mo. Umay ka diti balay. No kasjay nga aga padang. Nagkapamanan. Uri may naklakumamot tinulungan. Inagimatang iti baro abarahak. Usarin mi inton rabi Wah, napat patagdibisyom. Ngamda kami iti anak mo. Uray kas kasano. Adamat makabig ko akwarta. Uray kas to ti bisyok. Kano nagtrabaho ka? Ada kwarta nga agur uray. Ngam iti day taasugal. Kano trabaho mo ti sugal, No nalaing ka lang nga giwaras, kan agkubra iti baraha. Ay sos, kwarta ati kabigin. Ay! Kaya't masawan, napat patagday ta baraha? Sabali ti patag ti bisyo. Sabali mo ti asawa. Day talatan bisyom ti ipang pangrunam. Ngam sige, aramidam.
Ngam, dinak mo't pakibyangan no anya ti aramidak. Lakay, nagapansamot dagiti agasawa a kaarubat. Asino nga agasawa ti dakdakamatab? Dadar mo kan piling Ay, kas kalaag dadamaw. Kanayon damat nga agapa. Gapo iti kinalaing ni Darmo nga agsugal kan agbarteg. Kasaritam tuman ni Darmo, taidyan ng dagiti bisyon. Namin ano akinasaritak. Ngam di nakmat italtalag. No si kalaang tikas jay ama nagbisyo. Ay sos, jaklaan mo no anya ti mapasamak. Ang mga numaibos ti pasensya ni Pileng, nukas jay laang ti kababalin ni Darmaw. Ni piling mo't, awan lakit ag iwat adagos. Mabalin na dukot, kan bannog na dayjay, gapo iti aramid ti asawa na. Apaya ka na yun karumwar, Piling. Anya kumano ka na yun nakarumwar? Awa man la maganap ko kanika. Ay, dan sa mo ilalaki, Narugit at talaga ta utak mo. Na. Narumwarak man. Irem-remedyo, ti masakbayan ti anak ta. Saan akaskan ka, aday tala bisyom tin into naram. Yung ka man di gumatang iti arak. Tapno saan ako narumwar. Saan atila matangtangab mo? Di nakman iramraman di ta bisyom. Numadamag kong adda lalaki. Jack lam mo, nasawan ti mapasama. Aramidam at ikayat mo nga aramidon. Napatpatigmat laang ti bisyom, ngam iti siya. Ulitak nga ibaga, Sabali ti patagmaw. Sabali mo ti patag ti bisyok. Uray lipatin na ko, untay pa may samutan dita salbag a bisyom. Nana, ada ibagak ngam pangasayo, tadi ibagbagak ka ni Darmo. Anya day tabasang, napatagsa mo ti bagam. Dandanin ti panagabrod ko. Nalpasan lagi ti papeles ko. Day takaditinas asikasom, iso akan ayon ka arumwar. Nana, kasta nga rod. Kasta ka day. Imbag man, tanagbiit mo nga imbag na dagiti papeles mo. Insaldak ngamin di bangkag mi. Aramatek nga gabrod. Masapol nga isa ganaak ti masakbayan ti anak ko. Anya ngay mati ko na ti asawam, iti ipapan mo ijay abroad. Di na mo ti panagabrod ko, Nana. Saan ko nga imbagbaga ta masurunak ngamin iti aramid na. Mapankanto pa iti ayan da apong mo no mapanak iti abroad, anak. Ano san tati agin na dayo? Tapno maisaganak tinasayat a masakbayam. Mabayag ka di ijay nanang? 2 taon. Kalpasan na. Agawid ak ditoy. Ngam, agsubliak to manan iti abroad. Ay, kasta ka di. Amo ni tatang daytoy? Saan mo nga ibagbaga? Saan na bali? Tawan manan ita. Hay, jak amo no sa dino manan tinapanan na. Ay, kanayon na pumanaw ni tatang. Intun sumangpet, aga pa kayo. Mababayin ako. Iso apo manawak, tapno mapanawak tiriri. Anak, agsingsingpet kawan. Isagana ta tinasaya at amasakbayam. Napaanan ni Manila ni nanang mo. Ngamawan pa ni tatang mo. Ay, sa dino nga tan tinakadandanunan na. Kadwa naman siguro na dagiti mamartek yung sugador a barkada na lulo. Ay, naulaw ni tatang mo. Huga po iti bisyo na. Ay, nagulimak ti balayo. Awan agririri kan agriryaw lulo. Maday ti agririre. Kan agiginura barok. Iji balay, kanayon nga agapadananang kintatang. Liklikan dagiti banag a paggiginuraan barok. Kasta ti isursurok iti apok ani Ana. Iso ana singpet ni Ana, lolo. Manipod agkaadalan kami. Awan pa'y kinaapa na iji pagadalan. Kasjay tinasaya at asursuro, apok. Liklikan ti makiapa. Hello, nanang. Anak, ag-flight akon. Agsingsingpat ka dita, wan? Nasingputak mo't nanang. Adak dito'y balay da lolo ador. Ada ngamin aramidan may kani Ana homework may. Ada ka din ni tatang mo? Awan pa'y nanang. Adayo siguro atin na pananda. Bayam dita, no kasta ti kayat na. Inawagan nyo ka di?
Awan ganas ko ang mga wag kun kuana. Bayam aja barkada nati pamaysana. Ala, agsingsingpad kawan? Uwan na nang. Woo! Piling! Enmon! Nangabakak iti sugal! Ang mga nung nakadanon ita ni Hong Kong tatang? Ay, di ka man mangrabak dita. Nalakaaya ti mapan iti Hong Kong. Aglugan ka iti eroplano tapno amom. Anya nga oras idi imawag nga ibaga na nga ang flight ka nun. Nakadanon na ita. Asidag lang ti Hong Kong. Si Kamet. Kanawa mo imbagbaga na kanya kamapan iji abroad. Kasano nga ibaga na kin kakit awan kamit tatang. Nuadda ka. Kanayon kayo mo't nga agapa. Anya. Iso adi na imbagbaga kasta ka di. Isumot lagayam makanayon na rumar. Gapo ka no iti aramid yo. Day tati makagapo. No apay ang nag-abroad. Nay, apay agapo iti aramid ko. Kat jakmot imbaon ang mapan agabroad. Hello, Piling. Ne, nakalagip ka mat nga imawag, darmo. Apay nga anapan ka dita abroad, adi mo imbagbaga kanya. Damagam ka dagiti barkadam no apay. Napatpatigdakan ka, saan ka di? Kwa, barkadak la daki jay. Sikat ti asawak. Ti asawa, ipatag. Saan kat apagbalinan ang katulong? Sa kala sumangpot no kay kayat mo? Ay, bakit? Agawid ka na, pangasim. Ay, saan analaka ti agawid? Sige, ipamaysam dagita barkadam. Bye! Ay, Piling! Hello! Hello! Ay, agsarita tapay! Hello! Ay, sus. Inidap na mo ti cellphone na. Apay nga idarmaw, di ka matan rumrumwar. May kaawak laon iti kawan ti asawak, tata. Saan ka de nga idi adda dito lugar tayo? Kat kanayon kayong agsubang. Itala maamiris ko ti kinapatag na, tata. Nung amin maminsan, sa tayo lamarik na ti kinapatag ti may sa tao. No daytoy, kat... Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Santiago Kapitulo 4, versikulo 2 kan 3. Ado abambanag ti tarigagayan nyo ngamdiyo matagikwa ida, kat sisasagana kayo apo matay. Aguman nyo dagiti bambanag, ngam awan magunudyo. Isod gapo na amakiriri, kan makikabil kayo. Diyo maala ti kayat yo, gapo tadi kay mat agdawat iti Diyos. Kat no agdawat kayo, awan maawat yo. Ngamin, dakas ti panggap yo. Dagiti laeng bukod yo apagragsakan, ti dawaton yo. Papagayam, hintay dinggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyan. Oday ka tagasgasat tan anak ko. Ubing ka pa ilaeng idi nabalo ak. Ita nabalo kamot iti dayta nga edad mo. Anya nga rod ngay nanang. Awan ti maaramidan tayo, no na ituding akas ti mapasama. Sapay kumata na salon at tayong agnanayon kada Jane nga anak mo. Sapay ko mananang. Salon at tayo ti kang runaan akid-kid dawak iti apo. Wan anak ko. Uray ado ti kwarta. Numasaksakit mo ti tao. Awan serbina. No pagpilyandak, no kinabak ng wano salunat. Salunat payla ang tikid dawak. Wan. Kasla di karo ba tayo ani Maria? Ibaga na akay kayat na ti kinabak ng ngam ti salunat. Saan ka di nga da sakit na, nanang? Wan anak. Nakatumpong da iti balitok ka no, ije minasan da nga usok. Ngam, apag-gisumot anadoktalan ti doktor nga da nadagsan asakit na. Saan nanto apakairanodan ti kinabak nang na? No bilang laang awan gasat na, gapo iti sakit na. Idawluan man dagiti tinangdanan tayo, taladan da amin ti aglawlaw ti pagpaspasturan iti baka, ha? Yalis ko kit di ati da dumapos ti alad. Tapno lumawa ti pagpastoran tayo. Nawan niya ti pagsayatan tayo. Iso ti aramidam.
Talaga pagsayatan tayo ti aramidek. Nang runa ti daga, dagiti agina abalo. Mayat nga agpaiso ti lokasyon ti daga dagi jay nga agina. Asi dagiti waig. Mabalay na paginuman dagiti dingwon tayo. Numakadanon kami jay, pakialad mi ti dagada. Awan matla ti laban dagi jay nga agina. Tawan ti amuda. Nalakalaeng, abut-but ngandagi jay. Nadanon ka di ti daga dagiti agina, abalo. Saan pa'y? Ngamdandanin. Mayat ijay abanda. Ado ti ruot asi dagiti waig. Mayat nga ayuyang dagiti baka. Iso nga ron akayat ko nga aladan. Kukwa tayon to dayjay. Saan nga ta nga agriri dagiti agina? Uray agriri da. Awan matlat maaramidan da. Nunalpaston anaaladan. Sabagay, idi pa'y laan nalaka akigkigtutan dayjay abakat mayang. Uray, tadida am mo ti aramiden da. Awan adal da. Apay asino katanda ti alat ti baka da tatawal do, nanang? Narukop siguro dagiti pusteda anak ko. Isu aso katanda. Di pagpag naak, kat naaladan. Impadundun da ti alad. Bayam ida anak. Di dalakit aladan ti balay tayo. Nangukot ti saritaan da. Nga aladan da kanu ti daga tayo, iti asidag ti waig. Anya? Ni, apay ngay apakibiyangan dapay ti daga tayo ijay asidag ti waig. Day ta tinangag ko nga imbaga ni tatawaldo kadagiti agal-alad, nanang. Masapul amaamuan ni nanang daytoy. Napanan ka din ni Lola. Imunan ijay nagmulaan mi itinatang. Adala sinublik. Iso nga addaak payla dito'y balay. Nanang, nasa ni Jane anakita na kano dawaldo. Suksukatan dati alad ti pangibulbulusan da iti baka. Amang ano aramiden dati inaramid da ide, nga idendenda da kiti alad da. Day tangarod kano ti inaramid na kuna ni Jane nanang. Inaladan da kano pa'y ti pagpagnaan ni Jane, ama pan ije pagadalan. Kasta ti aramid da kita at tao. Naagom da kita iti daga. Nangag kano pa'y ni Jane, apakialad da kano ti daga tayo iti asidag ti waig nanang. Ay saan ama balain? Ta kompleto pa'y tigam ka papilis da ijay adaga. Saan ka di abay bayadan pa'y ti bis day jay nanang? Wan, talaga abay bayada. Naimbag ta nakita ka dito'y tsindaan, ading ko. Anya ko ma, ti pagimbagan na. Awan, ti masapul ko kan ka. At da kanu panggap ti pamilyam ang mga alad iti masakupan mi iti asidag ti waig. Pudno ka da? Adda ka di masakupam, iti asidag ti waig. Ammom ti pudno. Iso apakibagam adi da iramraman nga aladan. Oh, adda ka di pamanaknak, ako kwam dayjay. Apay pay asa pulam ti pamanaknak. Ammom mat ako kwak dayjay. Kukwa may tinay di asawa. Idi dayta. Ngam ita, saanan? Apay kumasaanan, ay saan nyo agarawan ijay? Ha, manmandaran nakadi, sika nga awan amuna. Aminak nga awan ti ammo. Ngam, saan aday tati pangibasaram amang loko kanyak? Nagkita kami ijay tiyendaan, iti awan amuna, abalo. Imbag tanapan mo't ijatsintaan. Napan nga ta nakitsinda. Ano, napan lang nagpasyar. Agam, iti pa tsindaan, ti pagpasyaran na. Manmandaran nakit din. Asaan tayo kano apakibiyangan ti masakupan na, ija asidag ti waig. Kunamot no adda maaramidan na. Kasta nga rod ti imbagakan ko na. Agbalaw ton, ngam nalpas anaaladan ti amin. Awan tot maaramidan nan. Uray, tawan amuda. Di da amo ti aramidan da.
Kukwata yun ton, timasakupan na. Wala. Medyo nalawa ken patad ijay abanda. Napintas a lokasyon para kadagiti baka. Wan asidag iti danom, apaginumanda. Nasaya at nga tatirik na danana nati kan tatapuldo. Nga adda agrigrigat, idinto taglaplapusanan da. Ikararag tayo lang na di na tayo baybay at ti Apo. Saan tayo laan nasango aminulaan ijay? Gaputan na ngina ti mausar nga aggarden. Wen nga rod. Sobra matingin na ti abono kan pistisityo. Huwag nga rod nanang. Iso ang makibalbalitok tayo laangan ijay karayan. Wano ijay waig. Padasin tanto man ti agbalitok iji waeg, masakupan tayo. Saan ta pinadas nga agpaiso ijay nanang? Ang mga nuadumot ti maala ijay. Intanto padasan. Barang no mayat. Saan masapol ang mapanta iti adayo akarayan ang makibalitok. At ka din impatak deryo aposte jasi dagtiwaig. Addahan, tatang. Kalpasan ang maipatakder dagiti poste. Iwayat mi matendag iti barot nga alad. Di danto makastrak ijay. Kasla makit-kita kunti tsura dagi-dagi na. No makita daan na aladanan. Awan ti pagkamangan da. Awan matkwartadang aramatan da. Ako mamang iti abogado. Ha! Amangan pay. Di da na bayadan ti buwis na. Pangalaan da nga iti pagbayad da. Mapandalaan mo't makibalbalitok iti karayan. Ken awan ti lalaki akadwada. Manulang mo't ti maala da nga ya balitok. Ket puro da babae. Nanang, medyo nabagas mo't tinatumpungan ta. Medyo ado tinaala ta abalitok ijay nagbalitokan ta diso. Ay, ijay tumadan ti papananta, tapno makaurnong ta. Unanang, nabayag sa nga awan tinagbalitok ijay adiso. Iso ang nakaala ta iti medyo ado. No itilas o ti makalawas, kat kastoy kaado ti maala ta. Ay adan maurnong ta. Lakit di ananang. Ay na, maragsa ka na. Italaang anapasamak daytoy. Ado tinaala ta. Ay, amok, kakaasyan na ta ti Diyos. Ibilang ta a bendisyon da ito, uy. Uray siyak nanang. Iso ajak agsarday nga agyamyaman iti apo. Wen kasta ti aramidan tayaw. Naaladan ka din ti masakupan dagijay abalo. Una nang, nalpasen. Awan maaramidan dagiti awanan gaway a babae. Apay nga awan maaramidan da ako na. Agro nga abda ngem saan to ida matulungan ti luada. Nagmayat ijay. Nalamiis kan presko. Gaputa si dagiti waig. Napanadagos dagiti baka a naginom iti nalamiis adanom iti waig. Saan tayo nagbidot anang sakop iti dayjay adaga? Pagmadyan ti awan amuna, di na mo ti araramidan na. Nanang, naalada ng ti masakupan tayo ijay asidag ti waig. Mala, intan ila ako tinabalitukan ta. Barang makita ta ti kabagyan day di taatang mong abogado. Tayo mantakan ko, ana. Di ka dininong ko nga abogado, nanang. Wan, anak. Nadamag ko anabayag gayam nga dadan diti lugar tayo. Kunayo idi anapanday ijay Amerika. Wan, ngam adadan diti Pilipinas. Malagip ko nga idi ubingak. Kanayon nak nga ikan idi iti sagot. Mga no di napahiam mo ama isa ka itan abalo. Mapantayuman nga rod agpatulong kan kwa na nanang. May papan iti daga tayo asinakop da tatapuldo. Anya ka di datay gigamam. Naglidem metarupam. Basaem, naggapo iti may sang abogado. Oh, atoy. Kita man.
May papan iti dagat yagi na abalo. Nangalaan da nga ta iti kwartada a pinagbayad da iti abogado. Mga lakmat iti nalay nga bugado ah. Ada kwarta. Awan kwarta dagijay nga gina. Kat no agtultuloy iti kaso, maawanan da iti kwarta, kat di na tumatla ituloy. Wana. Anya kumangay ti gaway dagijay. Makita da ita ti sapsapulan da. Ita ti panagkikita tayo iti sango ni Ninong kong abogado, nanang. Awan, anak ko. Malaag rubot tatamapantan. Alaan tayo amin apam managnak. Ako kwa tayo ti daga. Nakasagana ti titulo ti daga. Deklarasyon. Kan nagbusan, adapid kanyak. Inalaak maten iti ladawan ti inaladan da masakupan tayo, nanang. Ay, imbaglakit din, taada da dyan inong mo amang tulong kadata. Wan nga rod, nanang. Di na pa'y kaya't tagpabayad. Anya ka di imbaga na, adakkel ti utang na kin ni tatang. Na-aksidente da idikan ni tatang mo, iti motor. Kat nasugatan ni ninong mo. Nasugatan dadwa. Ngam inkarkarigatan latta da idi tatang mo at tinulungan ni ninong mo. Kat napanda ija ospital. Isumit lagayam nga imbaga na, adakkel ti utang na kin ni tatang. Kunak no awan ammo dagijay nga agina. Hangam addamat gayam. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Santiago Kapitulo 1, versikulo 23. Ti dumngag iti sao, ngam di na matungpalan, mayarig iti tao nga agsarming, makita na ti pudno alangana, ngam malipatan na adagos, kalpasan ti yadayona. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno, Kenya. Agparaaptan, tadan basit adanom nga agturong dito'y nga agapo iti irigasyon. Ay, sambutin ta basit ti danom. Ada masurot nga schedule ti danom nga agturong kada purok. Iyalis da kadimot iti sabali a kanal amapan ijay bangir apuraw. Ay, wan. Iso asambutin ta. Ay katuna nga road. Imbagkit di ta saan ta amala daw nga agrab. Parikot ita ti danom. Nakidate. Iso nga by schedule ti danom kada purok. Mapan nga tamot agrab ti anak taan ni Jordan. No di pa'y lagunay. Ay sos, maladaw taon nga agparaab. Ada ka mat dito'y nga gililad. Di ka maagraab tayalis dati danom iti sabali a kanal. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Da nagyulakid din aya. At dan tumanan sumangpat adanom. Ay sus, mabayag ton Nakidit nga rod ti danom. Ala, tamapan kami to agrap. Ingkan. Saan aday ta agililad tin into narem. Wen ka di tatang. Mapanak to, numasangok. Anya masango. Kasano nuyalis danton ti danaom. Ay, mapanak to. Agawit kayo din. Ay salbag. Palpalagipan ka. Agawid kung kunam ki din. Nasabat kumat ni tatang anak kami suot. Anya ka di tinaramid mo. Ay, awan kas-kaskan ti bagbagana. Apay kumanga awan kaus-uskan na. Saan mun nga mun? Apay kumaasaan ko nga amuan. Awan ka di ti karbangak amang mo. Imbagana nga road, amapantakan o agraap. Saan ko pa'y mat nga road? Amasango, tanasapa pa'y mat. Anya ka di tinsungbat mo ka ni tatang. Pinagawid ko tas ang kadagulit na ngamin, nga inak ka no agraap. Ay, wan ko naklangarudan. Wan, kunam, ngam di ka matmapan. Na, may sa kamat. Ay, agparaapak to
Into numayalis ti pagturungan ti danom? Ay, ammumat nga awan ti tudunan. Diyay la irigasyon ti paggapuan ti danom. Imbagam kadikin ni Jordan ang mapanan agraap. Imbagak, ang magpatinggan sala itiwen, adimot agunay. Ay, dayta mo ti mading aramid di anak ta. No imbaga na awan, di namot aramidan. Ison sa ti malaan ni Junior nga anak na. Kasanaon numabayag ang maisubli ti danom. Naladaw ton nga agraap. Ay, anya nga, ay no day tate kayat na. Di, awan papabasulan na. Di nakit agawaan tad dapay danom. Ay, Kasanaon no awan ton ti danom. agrengat taon ti talon na, di pa'y maapit, no maladaw nga agraap. Awan tumanan ti maapit na iti daytoy akrap no kastalaeng ti aramid na. Ay, nalaklakayan, di makainaknakam ako nak. Di na mo dengdenggan ti bagbagak. Ammom kadi anayalisan ti pagturungan ti danom. Impaturong dan iti sabali apurok. Umay tumanan dito'y ayan tayo. Ay, unay kalakit din ay. Ay, diyay latalon ta ti saan pa'y anaraupan. Nangibaga, ajay latalon ta. Nagnaak ijay, idinagsak ka kami ka ni Mari Remy iti rinaupan da. Nagparaapdan. Wen nga rod, kasano da ito yan? Si kalaangan ti saan pa'y anakaraap. Kaano nga tanga isublida ti danom dito'y ayan tayo? Inton malpas da kano di tabangir apurok. Ialis da pa iti sabali apurok. Dito ngamin ti mo na. Kaya't mo asawan. Palpasan da pa'y amin apurok, sakbay ama isubli dito iti danom. Katuan tanalpas nga rod ti schedule tayo. Saan ka di nga imbagada? Asaan ta amag na ditoy? Tamadi ka no ditoy? Adayumat di tabangir apagnaan. Isumat imbilin da. Saan ta ka no amag na ditoy? Ado ka no dagiti tambay anabartat kan managdakdakas. Ada bisikleta. Patarayak, no da managdakdakas anabartag. Ngam sinalungasig mo ti bilin da lolo. Di na mo. Wala, may kakidin. Magnata ditoy. Ay, saan manong? Ha? Saan ka amag na dita? Dito'y ta amag na. Nagadayaw di tapagnaan. Mabibiit ditoy. Apay ti bukol di tamuging mo, manong. Ada nang barsak kanyak dalang ko nagturong ditoy. Imbaga nga min dalulo ken lola saan ta amag na ijay. Nagnakamot latta. Nagbisikleta akmat. Mabalin kulat ako mga itarayan ida. Ngam ti ba to? Saan mo ana itarayan? Addakat nga rod bukol mon. Makitan to dagi dyan ng barsak kanyak. Balsak to ida. Saan manong? Saan ka laangan amagmag na ijay? No jak magnay jay, di jak mabalas dagi dyan ng barsak kanyak. Bay amon ti agibalas. Ang mga no dakdakas ti mapasamak no magnakapay ijay. Basta, magnakto pa ijay. Birukak tinang barsak kanyak. Itaman pa'y anak ka umay ka, apaw. Awan madana ng ijay balay. Napananda ka di, lola. Ay, tiyak mo't amaw, apaw. Adda ka di ibagam kadakwada. Wen ko ma, lola. Ningamin manong. Nagnalata ijay imbagayo asaan mi apagnaan. Ay sus. Saan ka di nga imbaga aming nga awan ti magnaijay? Apay anag na ni manong mo. Nagnalata, lola. Iso nga'y di nakadanon ni ijay pagadalan. Adda bukol nan. Dayta ti makagapo no apay nga imbaga aming nga awan ti magnaijay. Nasulpang mat ngamin, lola. Di na mo ti dumngag iti sao. Masapula sirmunak manan. Bareng denggan nan ti sao. Naisang maklakat nga raw. Tasaan nga agtungpal iti bilin. Di matlili di nakita ka kasibsibot na. Apay anya ginagara na bakit? Imbaga na anag na kano ni manong na iti parparit ta apag naanda. Ay, talaga ada sulpeng day jay a junior. Sangkay baga di da magmag na jay tayo yang dagiti luko-luko at taaw.
Masapul apalagi panmananday nga ubing. Ipanakal na ti bisikleta na. Sana balikan no tamabalin na mo't apatarayan. Ay na, ti panagtungpal na iti sao ti mangiliklikan kuha na iti pakaisag makan na. Saan a bisikleta ti pagtangsit na. Jakman amo iti dayjay nga ubing. Agpada da iti ama na asan adumdumngag iti patigmaan. Saadan to lang ata amo ti agnakem no adadakdakas ang mapasamak kadakwada. Nay, apay day tabukol itimoging mo. Binarsakdak iti shortcut na dalan, tatang. Anya? Nakitam ka di? No asino tinangbarsakan ka? Wen, mapantamang mabalsan. Wen, mapanta. Itugot ko tibunan ko. Tapno adarmas ta. Wen, tatang. Agang kasta iti bisikleta. No makita da nga adda kadwak. Mabutang dalaki day. Lakid di Kabutang dak dagita amam martek. Ala, mapantan. Sige, usaron ta ti bisikleta, tatang. Intang arudan. Awan mo't datatang kun manong mo. Napananda ka di. Nang ko ama panda ka no balsan tinang barsak ka ni Manong, nanang. Anya? Mapanda iti shortcut adalan? Day tama tinang ko nagsaritaan da. Ay na, agar aramid dagijay nga agama. Imbagada lang nga ruden ama di ijay apagnaan. Nangalapay ni tatang iti armas na. Ay na, unay mo tindagijay nga agama. Ay, kaya't da asawan, mangdangranda iti padada tao. Wen nga rod nanang. Kasta ati kayat na asawan. Imbag no awan tida ka sa mapasamak kadakwada. Sapay kumatakas ta, nanang. Tatang, adamutin kayo nakabalangan iti dalan. Ala, Wun nga paiso. Adda kayo ang nakabalangan iti dalan. Sigurado. Aramid lakid di dagiti managdakdakas. adarin ko sa lalaki, tatang. Anak, ibultam ti bisikleta. Tapo maunautan. Wen, kasanon, awan samat pagnaantan. Hala, impus mo ti pilit tatang, linansaan din sa. Ay, una yan. Tumaraytan, Wen. aglipastan. Awanan ti bisiklita, tatang. Sigurado nga lang daday jay. Pati tay kabarbaro abunan ko. Jack amuno yan na. Awan mo ten. Hala, awanan ti pagluganak ang mapanijeskwilaan. Awan mo ten aramatag abunan ko. Ay, una yan. Gapoy ti ayat ta bumalas. At adakid din anapukaw ti kakaisuna gamit ko a bisikleta. Salbag kahit di dagiti ang managdakdakas. Sapay nagaduda. Amang ano talaga adida kahit nga damag na ijay, tatang. Nalapit akasta. Sapay nagaduda. Sayang ti bisikleta. Di ta ko manapnapan ijayan. Awanan. Iwan nga raw. Sayang pahintay bunang ko. Sapay awan paggatang ko. Apaya kastatid sorayo. Madlaw ang nabambanog kayo. Ayan nga iti bisikleta. Ado nga minti managdakdakas ijay shortcuta nanang. Timaray kami Ta pinapos ti pilit ti bisikleta. Imbag tanayawid yu pa'y ti bagbagiyo. Sang kaibaga datatang kananang nga awan ti magnaijay, taado ti managdakdakas. Ngam di kay matdungag. Kasano ngayon na maalak ti bisikleta? Gapo iti kinasulpang yo, napukawan kayo lakat nga rod. Mabuti nga kung na magnaijay nanang. Nagadumot ti tambay. No idi pa'y la kumaadimngag kayo, adda kumapay ti kakaiso na abisikletam. Un nga rod. Diyak to magmag na ijayin. Ang mga nudakdakas ti mapasamak kanyak. Nasaya at mat no nagnakam kan. Nakapasyar ka magtatang. Ay napan ka din ijay talon mau. Saan pa'y tatang? Limabas ka kanijay. Ay saan lalim mabas ta nagpagapas kami.
Ngam jay talon mo, di pa'y nagdawa. Nagladaw mo't anaraapan. Di pa'y nagdawa? Ay, kinuawan danumnan. Agreng-rengatan ti dagana. Awang mga mintudunan. Saanay na makadawa nukas jay, tamagango di pagay mau. Sayang pa'y ti pinangtangdan ko kadagiting nagraap. Kun sayang ti pinaggatang ko iti abuno. Ay na, no kumata nakikigdan ka mo't ini nagparaap kami kaninanang mau. Di agpagapas ka kumamot taon. Hanggang saan, Mike? Tadi ka mo dimngag ide iti imbagak nga ing kagraap. Anya pa'y itanti kanan mingay. Awan mat maapit me.